Ассаламу Ӏалайкум. Де а, буьйса дика а хуьлда массеран а. Салам-маршалла ду махкахошка. Со Ибрагимов Ризван ву. Сан тахана вистхилар вай Европера махкахой дехарца ду. Иза Францехь хоьттина долу хьолах доьзна хир ду. Кху деношкахь оцу YouTube чу йиллина ролик яра цхьана жима стага дина къамел ду. Оцу пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, и сийсазвеш суьрташ дахкар бахьана долуш, и цигара хьехархо Пати бохучун корта баккхар хьокъехь. Юкъа цуьнан къамелана со реза а волуш, цу къамел юкъахь со реза а волуш, сан цунна Дела реза хуьлда ала луур долуш цхьа масех дош ду. И дешнаш цо ша дӀаволуш элира. Шегахь Ӏилма дац, элира цо. Цуьнан къамело схьа а гайтара, цуьнгахь Ӏилма доций. И ши хӀума ду-кх цо цигахь коьртах даьккхина. Дуьххьарлерниг цхьаъ, и корта баккхар къобалдо цо. Иза и корта баьккхина бохуш волу и кӀант бакъ во цо. ХӀинца тахана и цо баьккхиний, ца баьккхиний, вайна тахана ца хаьа, ма-дарра дийцича. Иза дукха шеконаш дукха ю цигахь. Иза леррина цхьа вайна дуьхьал йина провокацих тера ду иза. Ну, хӀинца цкъачунна, цунах жимма тӀаьхьо эр ду, хӀинца дуьйцург и дац. И оцу хьехархочуьнгара даьллачунна дуьхьал цуьнан корта баккха бусалба динехь догӀуш ду я догӀуш дац, магош ду я магош дац. Цо магадо иза, цо тодо иза. ТӀаккха вайна юкъахь дукха нах бу иза къобалдеш. Амма тахана Ӏеламнахе вай ладогӀахь, цара и нийса дина бохуш суна ца хеза. Цул совнаха, бакъдерг вайна тахана Къуръан чохь бен карор дац. Оцу Къуръан чохь и магош меттиг суна ца хаьа елла. Ца магош меттиг масийтта ю. Масала, шиъ бен бахьана билгал ца даьккхина Дала адам де бакъош, де бакъо луш. Иза хьан гергара стаг вийнехь, дуьхьал стаг вен бакъо ю хьан. Амма эцу метте ахьа и гечдахь, тӀаккха Далла хьуна хьайна а гӀоле ду хьуна и бахьана. ШолгӀаниг, хӀокху дуьненан барамехь Далла ца магийнарг даржош верг вен мега аьлла ду. Кхин цхьа а тайпа къа дац оцу Къуръан чохь билгалдаьккхина адамна вен кхел ян мегаш. Вай дешан наха тахана шортта тӀе ма етта уьш тахана. Делахь Къуръан чохь бух суна ца карийна. ТӀаккха цул совнаха, бехк боцуш, тӀаккха и бехк, и бахьана, и ас дийцина шиъ бен ца хуьлу, стаг, вийна волу стаг, и бусалба велахь, бусалба вацахь башхалла дац. ХӀара мел долу дуьнен тӀехь мел долу адам дийначу санна къа ду аьлла яздина ду. ТӀаккха Делера салам хуьлда цунна, пайхамарна иштта сийсаза ван гӀерташ, и болх лелийна хилча, цигахь хӀун догӀу аьлча. Цунна Къуръано жоп ло. Цкъа делахь, оцу пайхамаран дахарехь шен ден вежаршна тӀехь чӀогӀа хьийзийна иза. Вайн массарна хууш ду, девзаш ду. ШолгӀа делахь, Къуръан тӀе аят ду. Хьуна готтара а ду хьуна, цара тешан бехкаш бийр бу хьуна бах ду. Цаьргара диканиг дера а дац хьуна. Амма царна гечдай, дӀахецахьа уьш бу, шена битахьа уьш ду. Ша жоп доьхур ду цаьрга. Вот оцо схьагойту тахана и корта баккхар таӀзар оцу хьехархочун догӀуш ца хилар. ШолгӀаниг, тӀаккха хӀун дан дезара цу хьолехь? Масала, цуьнан корта баккха безаш хиллехь, бакъо яцара, я яц цхьана де шегара и болх бан. Йина кхел йоцуш, даьккхина фатва доцуш, лело йиш йолуш хӀума дацара иза. ТӀаккха Ӏа дезарий вай, дис ца хуьлуш? Ца дезара дера тхуна. Ваьш реза ца хилар дӀахаийта дезара. Вайна новкъа деана дӀахаийта дезара. ТӀаккха тахана юкъахь лелаш долу законо магийна болу некъашца жоьпе озо безара. Тахана цхьаъ верах, 10 верах оцу Францин Ӏедална бела а дац, церан духуш хӀума а дац. Амма хӀинца тахана хоьттинчу хьолехь, царна новкъа деанарг, уьш кхераделларг хӀун ду? Дера ду, бусалба пачхьалкхашкахь цара арахоьцучу сурсаташ ца эцар. Торговый эмбарго ду-кх вай цунах. Оцунах кхера а белла, бусалба бойуш болу, гӀарабевлла болу бусалба нахе шайна гӀо доьхуш бу уьш тахана. Иштта цу агӀора магийна болу некъашца дуьхьало ян езаш яра царна. ХӀинца цу тӀе даьлла иза, Делан лаамца ду, Далла хастам бу. Цундела хӀинца вайна ма-хаъара, Макрон бехказаве гӀерташ ву. Вот иштта цхьа низам тӀехь дӀадаьхьча, и гӀуллакх толам хуьлу цу тӀехь. ШолгӀаниг оцу жимстага хӀун боху цо? Цо Европехь Ӏаш болу нохчашка, бусалба нах бехк боккхуш ву иза. Шу Ӏад хӀунда Ӏа, шу меттах хӀунда ца довлу, шу ара хӀунда ца довлу, бохуш. Тахана цхьа аравала оьшуш хьал дац. Цигахь митинг йинехь, оцу митингехь дакъа лацар. Цкъа юха митинг денде аьлла ма дац иза. Митинг хӀун дан еш? Ара а довлла, хӀокху аша лелочунна тхо реза дац, Ӏедална дӀахаийтина деш ду иза. Вот и Ӏедална дӀахаийтина ду. Тахана кхин митингаш бахьана дац цигахь, я цара бала пайда бац. Юха вуьш цхьа бакъ ду, кхин цхьаъ боху цо цу чохь, ша-шай гӀуллакх дохарна кхоьруш, иза цара чуьра арадахарна кхоьруш ду, Ӏад Ӏаш бу уьш кхерабелла бах цо. Иза цхьана агӀор бакъ ду. Бакъдерг дӀаала тахана наггахь воцург вай ваьш вац. Амма Европехь лелаш долу законца, церан низам лелаш ма вац, вай кху махкахь лелаш ца хиларх, вай кхузахь адамаш иддарх, подвалаш чу къиссарх, тогаш еттарх, байарх дона, цигахь ма дац иза. Цигахь пачхьалкхан низам ду. Оцу пачхьалкхан низамца шен Ӏедале кехат чу а луш, муьлхха а ву цигахь къасто некъаш бу. Оцу цигахь оцу Ӏаш болчара вай наха митингехь дакъа лацарх ду, церан галдала хӀума дац. Шаьш реза дац аьлла, Facebook чу кхечанхьа яздарх церан галдала хӀума дац. Цу тӀехь мелла а цхьа бастбелла хила беза аьлла хета суна. Амма тахана адам иракарахӀитто гӀерта оьшуш дац. Вайна хӀинццалц иштта кегий нах меттах а бохуш ду, Сири дӀа а оьхуш ду, дукха кегий нах хӀаллакбина вай ду. ГӀазот ду, гӀазот ду, маьхьдий тӀом бу бохуш. ХӀинца тахана ма го вайна иза гӀазот тӀом боций, и гӀазот тӀом хиллехь, толам хиг хилар. Амма хӀетахь гуш ма дара иза тхуна. Я керстанна дуьхьа леташ бацара, жуьгташна дуьхьа леташ бацара, бусалба нах бара вовшах леташ ду. Ткъа и кегий нах дона сеца ца лора, харц и Къуръан туьйцуш, харц маьӀнаш а дохуш, джихад ду, джихад ду бохуш, и кегий нах меттах а бохуш, дукха хӀаллакбина. Вайна тахана оьшуш ма дац иза. Юха пайхамар сий лардан дезий? Вай даха деза. Амма дуьххьара дӀа и пайхамара сийсаз веш, цуьнан дош дохадеш, цо аьлларг ца деш, дастам а даьлла лелаш вай ваьш ма ду тахана. Бусалба нах ду бохуш деш ду. Вай матта тӀехь пайхамар сий лардеш ду вай. А веш леларца вай дахарехь, цо ма де аьлла аьлларг деш ду вай. Пайхамар вайна масаллина ваийтина вара. И масал стенна тӀехь ду? И масал хьан леларца хила дезаш ма ду. Хьарам-хьанал къасторца хила дезаш ма ду и масал. Дуьненан рицкъ дош ца хетарца, адамийн ларам хиларца, вониг дӀататтарца, диканиг бен ца дарца, хьайна кӀелдитта а догӀу нехан гӀуллакх хьалхадаьккхина нехан гӀуллакх дарца, оцу тӀехь ву пайхамар тарвала везаш. Вай тахана маж дӀа а хоьций, хӀара суннат ду, вай пармах тарделла бохуш лела. Маж дӀахеца-м хала дац, маж дӀахецча нислуш делахьара, сан хӀоккхул еха хир яра иза. Цул совнаха, тахана уггар доьхниг, уггар боьхниг вайгара, вай махкара арадолуш ма ду. Адамаш лечкъадар, бехк боцуш хьийзабар, царна дуьхьала харц девнаш кхуллуш, харц кхелаш еш, чу а бухуш, хӀаллакбеш, байа а бойуш ду. Цул совнаха, кху дуьненахь цхьана меттехь цхьана дас ца динарг, нохчийн Ӏадатехь уггар боьха лаьлла ду хӀума, жимстаг верзана а ваьккхина, дуьненна а верзана дӀагайтар. Цул боьха хӀун хир ду? Важа и шиш бохург ма дийца ца дуьйцу. ТӀаккха эс меттехь и хӀума боьха хилар, мегаш ца хилар дуьйцуш меттана вахана уггар догӀна, и цӀена, и дин дӀакхехьа дезаш волчо дохуш долу таӀзар дина боху тӀаккха. ТӀаккха вай пайхамар хӀун сий деш ду? Вайгахь хӀун бусалбалла ю? Тахана мунепикъалла ю вайгахь, бусалбалла яц вайгахь. Пхи ламаз дарх бусалба хуьлуш вац, Дела цхьаъ варх бусалба хуьлуш вац, мархи бутт кхабарх бусалба хуьлуш вац. И ламаз, мархи пайденна дац. Бусалба дин бух хӀун бу? Бусалба дин бух нохчийн гӀиллакх ду. ЦӀена ислам ду бусалба, нохчийн гӀиллакх. Оцу нохчийн гӀиллакхца нисдала дезаш ду вай, тӀаккха хир ду вай пайхамар сий деш. ХӀинца вай пайхамар сий деш дац. Дийца дукха дара ваш ду. Юха хӀинца оцу кӀантах дерг эр ду ас. Тахана ма-дарра дийцича, вай цхьа а тайпа бух бац, далил дац, и пати цо вийна аьлла тӀечӀагӀдан. Тахана и толлуш болчарна гӀоле хуур ду, но вайна тахана хезаш долчуьнга хьаьжча, дукха шеконаш ю цигахь. Тахана со хӀуттур вацара тӀечӀагӀдан, и цо вийна аьлла. ХӀунда аьлча вайна гуш ду-кх, хӀокху вай чуьра дӀайолуш и провокацеш бехк боцчарна дуьхьал лелош ю. Россия дукха нохчий кегий нах бу чубоьхкина. Иштта цаца ца динарг тӀе а кхуллуш ду. ТӀаккха Францехь муха дийр дара и олий, ойла кхолла, церан хӀун мостагӀа ду нохчаша аьлча. Иза нахана ца довзу, бахьана ду цигахь. Францехь, Америкехь, кхечанхьа нохчашка цабезам хила бахьана ду. И бахьана ас дуьйцу 10 шо кхаьчча. ХӀинца, масала, оцу, и бахьана хӀун ду хьуна аьлча, оцу Къуръан тӀехь дуьйцуш долу Бани Исраил къам, пайхамарийн къам, люди Писания бохуш долу къам, иза вай нохчийн къам ду. Шен хан ма-кхаьччина, Дала вай къоман юкъара пайхамар хоржий, оцу пайхамарга и шен къам цӀандойтий, цӀандур боцуш, кхин нислур боцуш, рицкъанах Ӏехабелла, кху дуьненан хӀуманах Ӏехабеллаш, махкал ара а бохий, хӀаллак а бой. ХӀара къам цӀандой, юха хӀара дуьне а цӀандан арадоккхуш хир ду вай къам. Иза хӀора пайхамар заманахь хуьлуш ду. Ткъа хӀинца дуьнено массо а Ӏеламнаха къобалдеш ду иза, жуьгташа къобалдо иза, оцу керстачара къобалдо иза, МаьхӀди зама догӀу герга кхаьчна хилар. ТӀаккха вай тахана цунах тешаш дацахь а, царна хууш ду, МаьхӀди муьлха къоман юкъара вер ву, цуьнан асхьабаш, цунна тӀаьхьа хӀоьттина тоба муьлха къомах хир ю. Царна хаьа иза нохчийн къам дуй. Цундела хӀокху дуьненан массо а маьӀӀехь, оцу халкъаш юкъахь нохчашка безам ца бахийта, вайна дуьхьал лелаш провокацеш ю. Америкехь ЦарнаевгӀаьрца динарг а цунах дара, и бахьана долуш дара. ХӀинца Францехь хоьттина долу сурт, хӀетахь Дижонехь хилла долу хӀумано оцу Францин бахархой вайн нохчашка безам бахийтина. Нохчий нийсонан тӀехь хилар дӀагайтина. Иза церан Ӏедална новкъа дара. Цундела сан кхетамехь, суна хетарехь боху, тахана чӀагӀдина ала йиш яц, оцу халкъ, шайн халкъ юкъахь нохчех чам байа хӀоттийна провокаци хила мегаш ю иза. Амма хӀинца цунах хилларг вай ханна герга ю. ЧӀогӀа герга ю вай ханна. Цундела хӀинца дуьйна дӀа вайна дуьхьал даьккхина долу хӀума Далла оцу мостагӀашна дуьхьал дерзош ду. Цундела Ӏалашо церан вай сийсаздан хиллехь а, цунах хӀара дуьне меттах а даьккхина, тахана Францина боккха эшам хилла. Иза Делан болх бу. Вай цунах кхета дезаш ду. ТӀаккха хӀун дан деза вай цу юкъахь? Церан хьелан кӀел ца даха аьлча, вай лардала дезаш ду. Вайна хӀинцачул тӀаьхьа тӀом ца оьшу шуна цхьанна меттехь. Вай тӀамца цхьа а меттиг йоккхур яц шуна, я маршо а йоккхур яц шуна. Вайгахьа яккхий ницкъ бац шуна. Цул совнаха, Дала вайн цу некъаца маршо лур яц шуна. Вайн тӀе бохкийча боху тӀаьхьа деа шарахь боху бохамаш вай вешан бехкенна бу. 400 шо хьалха вай дай Делан некъа тӀера а боьхна. Нохь-пайхамара Делаца бина болу барт кхочушбеш хьадаккха дезаш долу оцу барт тӀера боха а боьхна, вовшах а летта, дуьнен тӀера низам дохийнера. И бахьана долуш вай къоман тоьхна гӀуда дара. 400 шарахь балехь даьхкина вай. ХӀинца Делан къинтӀера а ваьлла, вай цӀандо хан тӀекхаьчча. Оцунна билгалонаш ю тахана вай дуьненна довзар, вайна Россия тӀехь дуьххьале тӀамехь толам балар, иштта дуьнен тӀехь вай дӀасадаржар, дуьнен вай довзар, и меллиг билгалонаш ю уьш цунна тахана, вай хан тӀекхочуш хилар. Цундела вай тахана бан безаш болу тӀом хӀун тӀом бу? Вай луьра тӀом бу вай бан безаш тахана. Но бац вай нахаца бан безаш. ХӀораммо ша-шеца бан безаш бу и луьра тӀом тахана. Шена чуьра вониг дӀадаккха дезаш ду. ОьгӀазло. Хьарамо лелаяр. Бекхамаш лехар. Дукха-дукха уьш ду. Денна бохург санна уьш яздеш, Facebook чу дохуш схьавогӀуш бу вайца. Вешан вон мел дерг, вешан ду, вай дӀадаккха дезаш ду. Вай йиш яц цхьанна къомаца мостагӀа хила. Цхьа а къам ца деза. ХӀунда аьлча къаьмнашна бехк ма бац иза тахана. ТӀаккха вайна тӀедиллина долу декхар, иза бусалба дин дуьнен чохь даржор, и вайна тӀедиллина ду и декхар ду. Ткъа вай и декхар дӀатесса. Вайна тахана теша а ца теша, вайна тӀехь дара аьлча тахана. Цундела тахана галбой лелаш болу и нах, французаш белахь, гӀазкхий белахь, американаш белахь, англинаш белахь, уьш вай бехкенна лелаш бу, хӀунда аьлча вай церан дола ца дина дела. Тахана вай царах кхарда бакъо йолуш дац. ХӀинца и вийна волу и хьехархо Пати, цуьнан корта баккхар нисбала хӀума дац, и толам бац цуьнан корта баккхар. Толам хир бара хаза цу Патица долу къамел дина, и Пати кхета а вина, и тӀаккха ша динчунна дохко ваьлча. ТӀаккха толам бара иза тахана. Вай ган ма го, бусалба дин хазалло тӀедерзадо адам, керстаг бусалба дине волу. Ткъа тахана корта баккхаро, вай чугӀехкадаларо бусалба динах чам бойу. ТӀаккха цул совнаха тахана вай оцу французашка, цаьрга хӀун бехк боккхур бу вай, хӀара вай вешан бусалба наха пайхамаран 9 шо кхаьчча долу бер маре а дигна Ӏашура бохуш, цу тӀера ца богӀуш Ӏелам нах хилча. Хьадисо боху, олу хьадисо боху. Боху, хьадисо боху. Амма Оцу хьадисашший, и Ӏеламнаха тӀетийжаш болу жайнашший, царна ахьа, уьш кега а дина, ахьа тӀехь болх беш цара хьагойту Ӏайшатта, Делера салам хуьлда цунна, пайхамаре маре йоьдучу хенахь цуьнан 17 шо хилар. ХӀинцачул а 6-7 шо хьалха, и мел долу далил вахьа а диллина, яздина, зорба тоьхна интернет чу статья йиллинера аса. ТӀаккха оццул хӀума хилча, цул хьалха, цул тӀаьхьа карийра суна Вячеслав Али Полосин олуш, бохуш ву-кх вай цхьа бусалба стаг, гӀазкхи, дин тӀе а эцна. Цо яздина йоза а карийра суна. Муьлхха хьадисо хӀуъу баха боху цо, хила йиш яц пайхамара 9 шо кхаьчча долу бер маре дигна. Вот цу тӀехь уггар вай тахана пайхамар сий ден дерг, и цунна кхоьллина йолу харц цӀе тӀера дӀаяккхар дара. Хаза ду хьуна, тахана дохуш долу таӀзар дина а ца бохуш ду. Хаза, кест-кеста кхузахь еш йолу дуьненан юкъара бусалбанех конференци, хаза цигахь ду, и гӀуллакх дийца а дийца. ХӀа, хӀара гӀалат хилла, пайхамара йиш яц, хила йиш яц бер маре дигна. ХӀара харц ду аьлла, дӀачӀагӀдича, и дара тӀаккха вай пайхамар сий дар, цунна харц кхоьллина долу, доцург кхоьллина тӀера дӀадаккхар ду. Вот тӀаккха Шарли Эбдо бахьана хир дацара, карикатураш кхидерг дан ду. И цхьа хьадис ду хьуна, галдаьлла ца алалуш, тахана дуьне кхехкийча ду хьуна, и зуламаш саца ца деш Ӏаш бу, и Ӏеламнах бу бохуш берш ду. Тахана кхидӀа дийца дукха дара ваша, кху тӀехь чекхдоккху ас ду хьуна. Далла иманехь нисдойла вай. Далла цӀандойла вай. Далла нийса новкъа дохийла вай. Ӏадика йойла массеран.